Praise the Lord to everyone. May God bless you. Pulan da Kahwang menyong ha ya Kahwang meman pulan. I believe God is going to revive you today. Tau tengla ka tai nang tini Kahwang nang ayan lana lenget ye tam glak se. Today we are going to see the topic, what is the revival? Tini tumana akeng yu na topic ma hadau ke la ya Kahwang ma revival hangi si. Because everyone talk about the revival, everyone preach about the revival, but do not understanding the deeper meaning of revival, revival never begins. Ang jing ne shibun me kama ma bo revival cheng yo nang, ma bo revival kunyau kem nang, ma bo revival ya nang, ayang bo ateng ba revival nang, ayang atau ateng ba lu revival cheng ye sing bo me kama tuman ayan a cha ko hang nang lai che bo ye nang. So what is the revival? Tau khai hangi si revival la. As biblical principle, if we see, the revival is a renewing spiritual awakening. Tumana Bible na yang biblical na tumana lai yubun me kama spiritual awakening tuman yahama law ngolak yahama tumana meng ha bu kha yahama tumana si ye ngolak cheng tumana ngaw ngonang. Or second way, we can say the restoration of God's presence to his people. Ayang a hadau ke Isur ba ngamang mengawa Kahwang a i ka dalan de isa new yan alana lenga ye bu ayang a saji iya alana saji lenga ye dam bu hadau cheng de ngaw ngonang. Time to time, God send revival. Tau bai hipak hipak ta Kahwang a hadau tuman ayan alana lenga ye lak ching na alana tuman ayan yahama law ngolak ching na hadau revival sun nang tuman. As we can see in Old Testament, Tuman na Old Testament na lai wanda. For example, Lepu chame. Whenever God deliver his people, Au ba Kahwang a i ka dalan yan yi ra pe. They praise God, they worship God, they enjoy in the God's presence. Imana yong worship na meng yang ki iya ka, imana Kahwang na menyong kayang ki yang a Kahwang da yup kembu fai iman hadau ki ngo yang ki. When some years pass away, Au ba le wang peng le na ta ya pe. Everything become stable and fine. Yang a kong kembu asai chu hai wan yong ma ya kem ma tai. Slowly, slowly, people started to go away from the word of God, from the God's commandment. Yang a munglo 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 wa jam anyo Kahwang a ngau kem kha bu Kahwang a i bu ngau asai bai jai khan jai jai khan jai ya wang peng hang sen na len wang peng len khan len wang peng tai wang peng ala bai hadau ki mo ja phai ma ja ja phai ma ja sa hadau ki Kahwang bai ya na tai ke tuman. And that is the saddest reality. People filled with all kinds of wickedness. Yang hadau a yong mong meng a tai la yang a hadau chang nang ma bu hadau kia katalan ma bu hadau kia yui ya tai bu anu bai hadau kia iman ha yong a tai ma. Very few people remain who are thirsty for the Lord. Yang a kata atam hai au yan Kahwang ngau ma sin nyau yang di ngoya bai hadau lan hai iman yong mi. People like to do whatever they like. Yang a Kahwang katalan na hadau kia iman hangi neng bu tai ya bai neng hu bu hadau kia katalan hadau kia tai ma yang. God send spiritual awakening to the people. Tau hai Kahwang hadau kia yahama law ngolak ching na hadau sun yang ki. That you and we may not perish. Nang yang a tau tumana anu ma tumana menta tai gana hadau kia menta ma gana tuman. We may turn to God. Tuman hadau kia Kahwang si sau da lei ni lak ching na hadau sun nang. Revival is not that the dead people raise. Hadau kia revival la tuman katalan ni raise meng a katalan mai lenga yi lak ching. It's not the cancer and the kidney patients heals. Yang hadau revival la katalan cancer tak ngo bu yang a ma bu an la tak meng ngo bu hadau mai tam bu pada ibu revival ye che. It is the part of the revival. Hadau a part hadau a kiang yo hadau kia part chana hai revival hadau ngo na. But the real revival, how it begins. Yang bu ateng ba revival la hangka akong wang la. We're going to see from the book of Jonah. Tumana Jonah da lai ta hai ande. Chapter 1. Chapter 1. The word of God reached to the Jonah. Aba Kahwang ngau Jonah da paya bai. Go to the great city of Nineveh. Nang hadau city ayong Nineveh ching nyu da tai dau sa dau ke. Preach to preach against them. Ayang a iman da Kahwang ngau nang a sagi pong atam dau shi. Because their wickedness has come upon before me. Hangjing ne shibun meng kama hadau Nineveh ching nyu a ma ka bu yang a iman anu ma hadau kiam. yonge taitepu ünu mei iman mahkepu she hatüo kih-e Jonah te ngao shon. Why God sending his people to the Nineveh to speak against Nineveh because they have turned from the Lord? Hangjingne Kahwange hatüo Jonah te Nineveh chingnyu te tailak jingne shonpu she shepu ne meng me chi. Nineveh chingnyu-a yonge Kahwang phei taiye, Kahwang phei yonge jaiye yanne iman ünu mahyangki. God want to restore. Kahwange hatüo Nineveh chingnyu jajang ja yemeipu iman linge yi tamhupu jingne shonyangki. So here we seen the prophet of the Lord, he escaped from God's plan and reached to Tarsus. Aope teman-e leiya pei hatüo Jonah pungao leiwante, Jonah i hatüo kih ngao jayang phei me, i hatüo Jonah hatüo Nineveh te taitüoh sheya pei i yetaipe, Nineveh chingnyupu khaiye, ülao Tarsus kahtok te tailak jingne i yayong. Why? Hangne? Because telling someone against is a very harder thing, means a hard word to the people. Tüokhei, kahta ja te hatüo kih-e yonge tok te ye ngaolak jingne, hatüo Jesu ja she ngaolak jingne, yonge wannang hüyange nyamnang. Preaching truth of the Lord need a boldness. Hatüo ütingpa pungao ümei ngaolak jingne teman üyin-e yonge, hatüo kih-e Kahwang mepu yaha ütingpa saki phei teman ngaolak. Why some people are backslide? Hangne kahta ütam backslide ne menge? Why people are not transformed? Hangne kahta ütam iman leijei yeleijeipu she? Because nowadays preachers and the teachers, they compromise with this. Hangjingne shepu ne meng kema tenyih nganyih mapu kahtalan hatüo Kahwang ngao phei tok teiye yongpu ma. It's very hard to speak, you are doing wrong. Hatüo ütingpa me nange Jesu ja she, hatüo Jesupa kahta te Jesu ja she, kahta shita me direct ngaolak hatüo teman te yong wannang. But I want to encourage you. Hüyangpoi taowe numan te ihupa. Don't seek 1,000 people. Aope nang kahta haja shita tayam. People prepare 10 that can go heaven. Tüokhei nang kahta penoi nange iman yamtüoh hüyange iman te ütingpa nyüowe tamtüoh hatüo kahta pen wangte ong phei me wangpu ngohnang. This 10 will be enough to transform the nation. Hatüo kahta pen-e leijeipu hatüo kahtoknyu leijei tamlak hatüo kahta pen hei wongpong ngohnang. Church leaders, train your youngest leaders. Tüokhei leaders lan nange nang khümjing nang nyihalan nange train ne mengtüoh ütingpa pungao me sa. 12 disciple of Jesus Christ shake the world. Disciple pen me iye hatüo kahtoknyu po tamyangki. Prepare disciples. Tüokhei hatüo ütingpa disciple nange nyüotüoh. Who hear from the Lord. Aohi Kahwang ngao jai. Who learn from the Lord. Aohi Kahwang ngao me iman shinge ya. God gives boldness. Tüokhei hatüo me Kahwange iman te boldness phanang. We know that Jonah run away. Teman-e shingnang hatüo Jonah i khei tai mayang. But when he preached the truth of the Lord, Hüyangpoi aope i ütingpa pungao hatüo nyüo tamya phei. The biggest repentance, Hatüo me yonge iman mong lepu hatüo chingnyu me ngaiyangki. Biggest acceptance of word of God. Hüyange mapu kahtalan hatüo Kahwang ngao iman-e yahyangki. These people accept the word of God. Iman kahta hatüo chingnyu kahtalan, mapu kahtalan-e iman Kahwang ngao te ütinglak yang. I want to encourage the prophets. Taowa hatüo prophet me ya. If God gives you word, Kahta, Kahwange nang te ngao phapu ne meng ma. God will open the way. Kahwange nang jingne lamnyu eppe tamlak. Don't fear. Aopu nang tanyam. Don't fear that they are adulterous. Aopu nang tanyam iman-a hatüo kihpu ngaokeng wanglam me iman-a yonge shooting boipa ütahpa kahtalan yang she nang. Speak the truth. Hatüo kahta üyong to nang ütingpa saki me nang yaphenyang Kahwang ngao me yaphenyang nang ngao to. Here I'm talking about our Christian community. Tüokhei taowa numan te ipa hatüo Christian community kahtalan te ipa. Don't fear that reverend, don't fear that he is director, don't fear that. If God speak you the truth, speak them. Aopu nang nyam ta tai hatüowa reverend yang, ünyu hatüowa pastor yang, hatüowa leaders ja yang she, nang hatüo Kahwange nang te ngao tüoh shipu saki aopu nang nyam lo ta ang, iman te nang ütingpa saki Kahwang ngao me yaphenyang nang ngao tüoh. I want to tell you, they will cut your name from their books. It's okay. Tao ihupa numan hatüo ütingpa saki ngaopu te nang ngao shipu te nang te hatüowa Jesu she nang ngao nang min kati yapu nang nyam ta tai. Be rejoice, your name is written in the book of heaven. Hüyangpoi hatüo me nang lanyepu phei, nang hipak phei me nang Kahwang shishao me lang honglipu phei nang yongtüoh. Hangjingne nang ütingpa saki ngaopu jingne nang Kahwang laitep me, üya laitep me nang menyanya ngohnang. The ministry is not the church sent me. Ministry-a, Hatüo church she shonpu yeje. Ministry is not the what support I am getting, I am doing. Ministry hanghe taowe support, church me support ne mengyang tao lingpu yeje. Ministry is a responsibility from the God to speak the truth. Ministry she ipu-a responsible, Kahwange hanghe ngao tüo she pei, hatüo ngaopu, Kahwang ngao saki kaiye hatüo ngaopu, hatüopa responsible te ipu ütingpa ministry ngohnang. When Jonah spoke, Aopa Jonah i ngaoya we seen greatest revival in that city. Teman hatüo city, Nineveh city, mapu hatüo chingnyu lei jai tampu teman. People fasted and prayed. Mapu iman nyao lepu phei iman hatüo chingnyu yanne ye tampu They renew themselves and they restore the faith of God. Hüyange iman üyin üla ne lingyangki, hüyange iman-e Kahwang shishao me iman khongkümpu yonge mong hahpu phei iman Kahwang shishao te lei yepu ngenang. When they turn to God, Aope iman Kahwang shishao te lei ye. God restored. Iman üshei hatüo chingnyu Kahwange linge ye tamyangki. So I am sure that you are able to get the meaning of revival. Tüokhei tao mongham teinang hüyange numan hatüo revival meaning hanghe she numan hatüowa shinge yahnang pei she tao ütinglak teinang. I want to encourage you Taowe numan te ihupu. With simple example. Simple example me leppu me tao ihupu. It's a something that already it is there, but it's in the restoration process. Hatüo ütam angyange ünyu jam topu hatüo linge yepu kipu. Means first, when you accepted Christ or when you reached to Christ, you have a lot of prayer activities, you have a lot of prayer life, slowly, slowly it decreased. Aope nange Kahwang yaya phei, Kahwang yayange in, hipak ütam me yonge, yophei kümpu phei yonge Kahwang te hatüo ke hongli mongmeipu phei ngoh. Hüyangpoi, aope nyih ütam, hatüo nyih ütam lenya pei, hatüo me nang ütinglakpu hüyange nange Kahwang shishao te yophei kümpu, nang hongli mongmeipu monglao, monglao, monglao hatüo ma taipu kipu. Remember the day the Lord has called you. Hüyangpoi, hatüo hipak me nange teitüoh ya nang te Kahwange nyikpu. Remember the day where the God talks to you. Nange teitüoh tüoh, aope hatüo hipak me Kahwange nang te ngaopu teitüoh tüoh. How you energized? Hangke nang hatüo Kahwange ngaopu hipak me, Kahwange nang te nyikpu hipak me nang hangke nang yonge pümtang ta me noi honglipu phei hatüo ke ngohpu. Now you are living like a dead people. Sha nange lipu jali-a yaha me hatüo ke ma taipu ngohnang. And you choose the way of sin. Hüyange nang hatüo shaji nange ma taiyange ünu lamnyu nange. But this is the time that you turn to the Lord. Hüyangpoi hatüo hipak nang Kahwang shishao te nang lei ye tüoh. God is going to fill you with the revival fire. Üne, shao nyo, yelakpe Kahwange nang üyin-a linge yelak hüyange revival pe lung nang üyin me. He is going to restore your life. Hüyange Kahwange nang üyin linge yelak. And when you come in the God's kingdom, Aope nang Kahwang shishao te nang Kahwang ahngching shishao te the book of Acts chapter 2, 17 and 18 verse fulfill in your life. Aope The book of Acts chapter hatüo 2 te leiya pei hatüo lampu lai 2 verse 17, 18 me ngohnang. Here it's written, "In the last days I will pour out my spirit." Tüokhei hatüo lampu lai me la nyanya ngohnang. Üküm hipak me, yaha üshei ne mantang me ma tamlak she. Over every people. Moilan tang me, yaha ma tamlak she. It is the similar verse in the Joel chapter 2 verse 28. Hüyange hatüowa similar lele pipe ünyu Joel lai me ngohnang. Joel lai chapter 2 verse 28 me ngohnang. I will pour out my spirit. Hüyange hatüo, yaha ne mantang me ma tamlak. Who will pour out? God will pour out. Aohe ma tamlak she Kahwange yaha ma tamlak ipu. Even youngs will have visions. Hüyange mapu tangshimlan, youngs kahtalan hatüo tangshimlan-e iman-e vision ngelak jeng. I can see a great revival in the northeastern part of India. Hüyange mapu kahtalan tao hatüo kia northeastern part of India kahtalan kahta khongkümpu kahtoknyu me hatüo revival ngailak jeng. Let's share the real meaning of revival with someone. It is a repentance and coming back in the God's presence. Tüokhei teman-e ütingpa revival hanghe she teman hatüopa teman-e Kahwang tangte hatüo share ne meng teman Kahwang hatüo revival phong teman ütingpa revival meaning hanghe she hatüo kahtalan tangme phong teman hatüo kaiye teman-e Kahwang shishao te ütingpa revival wa lu ngailak jingne. It means I die and the Christ raised in me. Tüokhei teman-e jame liyangki yangpe Kahwange, yala